हाइबा पाउ अदु ताबगा मयामसु मफमदुदा लाक्लबनी थीबा याबा थीरे हॉस्पिटल सिंबा थुंगले लेना थीबदा ऋषि नुमितुदगी लेना मागी मसादा अहोंबा खजिक लाक्रे अहोंबा लाक्पदा हानगा मानदबा खरा मसादा फावी मधु लेना खंगी अहिंगनी अमंबा अहिंग अथेंगबा अमंबा हाइबसी मी अयाम्बना किनबा मतमनी अचिकपा मरक्ता नुपी खोंजलना नाहेबगी मखोल ममित उशिंदुना तुमलिबा लेनागी नाकोंगदा तत्तना ताररे अंगावबु ओले रूम खुदिंग चंगदुना माना येंगदबा मफम लेइत्रे हंजिन हंजिन खंगलबा फावबदा थीबा लेप्ते हंजिन हंजिन चंगदुना थीउरबा रूमदा फावबा मसिंग थिंगमदा चंगदुना थीरे फंगद्रबदा ऋषि लेनाना लेरंबा रूम अदुदा अमुक हन्ना लाक्तुना बेतुदा फमथै मखुद अनि चंगना ममाइदा पाइसुंदुना हि कपलकले हरीश चंगसिलक्तुना ऋषिगी लेंजुमदा लेंगोली बाय ngaikoसे अदुमाइ तौ ऋषि थिंगबा ngamdre mapidu adumak sinthai hojiktane ma aigi naksi tumlamban aina tumba themlaga tumki bani hojiksu aigi nakum sida tari mana hiram mayam to aina lalabra inakta leiri aina chena konsinduna itha sida tumlikana aina tumlubagira mana aigi nakta leram dribase kaptuna angaw olaba amagu hairiba mayam du taraga leiriba mayam du mapi sinthadaba yaudre kari karamba wahaina risibu themjinba ngamgadawribano leinana magi mitmangda lepladiba makai risi themba yaroi haibasu mayamna khangi themjin wahai amata leitre mama sangam khitabane yamna su solabane bemda chatpa wai haina toina haibane ba ma kana ganu leiram doise aina kemta kangautre se kaigino bai amta tabdagise nanga do mai dawno ai nungaite phangna bathise ऋषि ममित जजेट उसिलगा ममाई लुक्थदुना अमुक लैख्रे तुमिना तसेंगना ऋषि मसादु नॉर्मल ओइद्रे फाथजबसु मांगमद्रे मिकुप खरा अदुमना तुमिना लैरुरगा फुक हौगलक्तुना खोंथांग लाउना थांगदुना मफम अदुदगी थोख्रे अमो हरीश ऋषिगी पिंगबा मतौदुदा तानरई बाय कौरिबदु तारसु तासिनदा गाड़ीदु स्पीड यांगना थौरगा मयुमदा हलक्ले ऋषि मयाई का दो हेक चंगबगा सनाहल न कौरई कैदौरे बुंगो ऋषि झप लेपी पाखुम पीबसु ngamdre खोंजल थोकना वांगांगनिबा फाउद्रे ऋषि सनाहलना लेनागी मफम खंगद्रबरा ऋषि खुमदे हाइरई अमुसु सनाहलना थवाईगी लीलानी याइसनागी लैफम थियु हाइरकलिबा वादु ताबदा ऋषि सनाहलदा येंगलई angakpa mityengni wahang amasu hangli mityengduna hangliba wahangdu khangladuna sanahalna amuksu makha tarai aingonda munna yengo aise kana male asi haidaga sanahal magi mit anidu rishida munna yengi chingnaba ama yauna rishisu sanahalda mikup khara munna yenglai hek ubada khangba ngamde adubu tapna ningsinglakle saktam adu atai kanagi saktam nate ipu bertragini masak khanglabada ऋषि amuka hena masadu angakpana pikthale kaurai tapna adungai kaukhiba mingau aduga chap manana ipu sanahal mapi sintharai nang aibu masak khanglakpa ngai duna leibane karigi aibu ningsingba ngamde ऋषि sangsenduna sanahalbu chena konsili ningsing laklay mathang leinan ahanba yumsida lakpa numita sanahalna mapita na kapkiba adugi maramsu ngasidi khanglay ऋषि numituda ukibani mapilo na taithokiba karigi kaplibano hainadi khanki adubu hangkide numitudadi leinaga maga ubada sinthakiba pirang adu ataigi nate adungai magi masu oina leiramba yubras amadi leichiklen ani halaktuna amuk hanna nungsibagi lambida thengnaramba adugidamaktani ऋषिना हौजे बे मफम कदाइदा लेरमगनी खंगदे हानगी नंगी इपु नत्रे हौजेक्ति खंगबा ngamdre
Miyoiba oina poklare. Adubu Yaisnadi Thawaini haiba aina khangi. Mahak puthisi. Risi pingna haidai. Tasna haujumak jase. Room the folk sanglamde Risi amuhana thoklakle anidu. Surung manunggi amamba yamna sumodba mafam amani lainana mit panglakbada leiramliba mafamdu makong maku loina sokpagi isu tairamlei zaina su phawre masa pumba nabada khangba ngamdre mamit hek panglakbaga mahakna uriba saktam adu yaisnagini mahakki thawai adudi hingchabi olamle miyoibagi thawaibu mana manghanbasu kayani thawai yaudraba nupi amagi hakchanga nupa amagi hakchanga leiba ui asiba nupi adugi hakchangdudi yamna fazana leihale asumuna yengsinbada hakchang adu liyagini haiba leina khanglak toina ukraba misakni aduna masak khangbani leina mamit panglak le khangbaga yaisna manak talai yaisna thawai oirabasu leina na uba ngamlibagi maramdi leina miyoiba natabagini nangi thawai sikaknate aina pamlebas Yubras ki thawai biu karigino nangna Yubras ki thawai phasindu thamlibase leina ma masa miyoibaga manade haiba khanglabani mahakki anoba mapok asiga mahausa gi mapok aduga khenaba leite mahakdi takhe leini mahakdi leinam chenbi ningol na pada tangjabada magul leihanbi piktak tawbi takhe leidu mahakki matam loiraklabada masada ahongba kaya leirakpani masi khaknatana yaisna na mabu khatnaba kaya rak hotnari ngasisu mafam masida leina bu phaduna puraklibani leina na hingchabi nangi na famda hina khwaidagi nungsijaba mahakki thawai karigi sina thoiba hairakliba wadu tabada yaisna sauduna leina gi mamaida khupak na thazili safukana yengjo aigi thawai se liyagi hakchangda adumak lengdana leiragani aina nahan makai thawai si khakta koichat chatlambada haujikti hakchang siga loina duna chatle liyadi sikre aina hatkre mahakki yumda aina mahak satuna leigani haduga Yubras ka aiga naksinarani nangdi aina hatkani thiba phopangalo nangi sayo mapok asina roibo ohengani nangna Yubras ki thawai kalamlabanina ai adumak hingba taban atopa misak amagi hakchang sida leiduna nangna ai manghanba natik nate ai miyoiba olani thawai hakchangani pullani kanamatana ai gi thawai ni hairaro kanana su khanglaro ai na sanani golila sanabada yarani hadubu nangdi ai na leiba taibang sida leiba yaroi asi hairaga khakna sunoglai aduga akiba phanglaba sakfamda leinada su yengi yaisnagi thawaiga liyagi hakchanga tinakre haiba wadu tabada leinadi momon noglai asokpa anabana masa pumba sontharabi leinani adubu mahakdi akhang kanbini tingkhang pandabi leirang takhelai oirabasu leina thotbi leirang oirabasu leirang madi akhang kanbini hapta henjilaklei leina thiba khangdaba risidi ngaure leina gi mafam khangdrabada mana mayumda hanjilakliba pungdu numidangi pung 10 helai kada chumring changlaklaga phamungda upsinduna famthai mapisu hongdri leina ki phone duga magi phone duga lawthoklaga munna yengi phone ani duda aduga magi whatsapp ta changduna leina da text tawi be makutna mana pairiba phone adu vibrate laglai masana paina wari sana nangbugi uhul adu henman khibani angawba onbani mataudu gyan mangba nate tawfam khangdabani halak loi khangi message tu khangna amuksu thajili dadana kawris tadro wari sana se nangla obre nang kadai da lege masana thariba wahidu yenglaga amuksu soli machinda yaisna nang thengna mofamda risina lehmda tharoi nangi thawai liyagi hakchangna lei haibase ai khangi hiplambado amuk phingna hawgaduna fammi makut ani du tingthoklaga khubak tuda amuk sumunna yengi
ai hojiksu yubras oiribra thawai mabu karamna mangangani wakal dukhana khana ungduna leiringai ningsinglai magi mafam da haikiba wahai ama thawai adu manghangi hairabadi mai thaduna hatlo nongma risigi mafam da hairakiba wahai matekni magi nakongda taribadu famlambadagi fuk amu hawgatlaga makada kumkre athengba ahingni haibasu kawkre garidu amu hana thawdoraktuna satkre kanasu khanghaude yumgi mi risina chatkibadu sanahal khaktani uhawba senabani hanagum risigi khongthang khuding masu inarai risigi matung kadaki fingna tholakpada risigi mamadi ahingduda lamyaida koisa satuna leirami sanahal khangprei khangi mamit usindunani chatlamlibadu nahan makai tawdaba mawongni tawramliba matawdu miron tadana leirasu asumna ahingda koisa chatpadi tawdabani leiramliba mamagi mawongduda phat ek changsinbasu khoktak chai adubu kisu kina changsilai tabna mamai dinon khalakte leiribadu chatlambadudi chap lepkre masadudi nomli sanahal makhutu tapna tingthoraktuna thengnaba honai khajik khajik naksilaglaga lingjumduda thengi hek thenglubaga mangai sat leithorai sanahal makhutudi thadokte adubu sanahal mamit uisili risigi mamadu sanahal da yenglamlaga leimaida haithakre sanahal matai mabu konsilli idaima sei ganta bro mamit usina hairei mahekti sengpatana chalo ipak ohun kraba nongpo khulengi mapamaduna hauji chalo phatraba thawai ado manghallo hairakliba wadu tana tana sanahal munna yenglubada risigi mama oiriba mahaktu atai kanasu oiramde leichiklengi mama inung leimagi anauba sakloni haiba khangkre machagi dama ningthau golda awa chaina fangkrabi mahaktuni mayamga mimana dana magi sangsar amada leirabi mana hairakliba wadu tabada sanahal khajikti ngai adubu wadu thajakre wahai kharadu hairamlaga sor sangna sangna holakle yamna wabagu sanahal henthoiga ningthemba kawrai bema ningtheng taborne na koibo athengbaduda phingna kawraklibadu tabaga pakhatna chentorai tasna kaidore mamagi phibamdu ubada pakhatkre loina henthoina ima seran turan ngangbada thajaba yaba wa amadi machinda pankre ising thaduna laikatnai mamabu sanahal hogalai idai masi pusinbiro asi ka khairamlaga sanahal su mapanda fingna thokre ningthemna tasna kadaidano ingaw ngawre matai manaw anido sanahal satkribadu tanarudre ningthemna atomba halakrabo khanghaudi asumna ahing si amuk tawi joyor yamna ngangi haina lawi macha singnadi adubu mahakna ngangliba mayamse mamang da thokiba thodoksin amadi mapok amagi thodoksin adunani somdana risi ahing nongyaiduda leinaga makhoi anina hek chatpa mafam adu yaurakle phone gi flash tu thalaga chinglambiduda akiba machet amata pokta karakpani paklaba ipakuba chingmaidu yaurakpada ising niknik lawbadu ure atiyada thokliba taseng laba thajamagi fajabadu irolungda sutari risina be nangna pamjaba mafam asida dada leire nang lao nang kadaida leike be kaungamdaba mafam oikibani ipak adugi manungda leikriba khuladu ngasi su oiri chingmai adu awa pothafam leina leiri boida khali mafam adu ubada warisu mathanta sajai risi kana leitaba mafam aduda mahakna wari saribadu leina dani adubu choirolni mana lolibadu wamaya mama machinda haina mamina urakle laktakna mai chakpagi mami ama risi karino khana uribadu munna yengsili mafamduda lau haina kaurakbagum masada chaning bakang pau pawi
Rishi cheli mafam aduda thinthaida surungumsu tawi mafam adu akiba poi hek ubada asum changsilakpada Lia hana ure Rishi Lia hek ubaga magi be mafam aduda soidana leiramgani khangle mi pairagle masadu kari tarumgani haina changsili akiba leita aduga kauri mamina uriba Liada Yaisna lum lauba khonjel adu tabada Lia gi hakchangda thawai changduna saklo lauriba Yaisna akiba poi mamai di leithorakte matung onthokuna leplibani machindasu kina sole Yubras natra kizaba pokpani khonjel adu tabada mamai sa leithokuna yenglai leiramliba risiga sakpamdu uba khaktada maning halli Lia Rishina setliba pizol adugi mahor adungai Yubras na setkiba ningthau macha athauba adugi pizol adu oina ui khuttasu thangsang paiduna lepagum ure Yaisna akibudu losilaga hingsabi saklo lauduna hairi changsilakana nangi leisi hatkari hek changsilakpada haina khongthang adu maningda handuna chatli Rishi Liada mamit ngaksangang khana yengli makut kutumdu tasili tanja duda ison sonba khonjela mana yamna tapna wana gaurai deda mani magi bemgi khonjelni yengthoklui maikay adomda adubu leiramliba phibam adudadi Rishi mapi lepa leita sintharakle manakta lakliba matam adu thengmalabra phibam sokle thawai oibi mahakti Mapanthonggi saktam aduda khangba ngamlabani ware chaina fangle haiba adubu sasinaba nungsiba minokto noglai haujiksu hanagum Rishi ubada leinadi Rishidi leinagi leiramliba phibam adu ubada sortingle lepa phawba masadu haire leinadi kahena sokthare khongthang adu yangna chensili manakta hek yaubaga cheset konsinkre Be Nang Kaidorage haiba wahang asi kaktani hanjin hanglakpa mataudu ubada mapi su tup tarakle nupa madi leinadi masa pumba saifam tare mamaisu I taire pop tana masa sokna leiramle thak nikna makut machaduna Rishigi mapidu taithokpirai aduga hairai tapna awaba khonjeladuna nungsina Deda kapkano nangna kappa paksani se hagi tauduna ahibno khalo mikup sidesu Deda inakta leibadi momon mino kaptana leiting zaman aidi hey ayamukta pena nuksagiba Rishi mapidu thingba ngamdre Be karino nang haidibo hospital sa sise nang kashi tawroi nang kashi tawa yaroi Nanti dada ayam halakike ayam halakini kapkano ba ngangliba mayamdu karino Rishi gyan mangle ayamu halakini haiba wahaidudi thamoy yaukre karino khangdaba chainani wahaiduna Rishigi thamoyda fawhaliba kapkano haina themlibi mahaksu mapidi sinthari Ningai dogano bobe marai dogano se hospital sa se Haina leinabu thangi tawi adubu leinana makut khudangdu taphaduna khamni aduga makut oidu ahangbaduda tingthoklaga takhelai leirang adu mikupsida thokhanduna khubam nungduda pairai madu Rishida birai matam mana kuisilakduna takhelai leirang ase hakangba oikrabasu dada nangi nakta lengdana adumak thambiyoko Leirang ase ahine takhelai se ahine wadu haina leina momon nokna magi dadabu nungsina yengjarai thawai waraba pakhat panasu tawfom khangdraba Rishi leina da yengna piraklibadu makhutna heklaubaga mapachanana leina na mabu khangin inthorai safu kana inthorakbaduda Rishi su tusili tunama pakhatna mamai leithoktuna Rishi na yenglakpadadi Leinagi mabukta Liana thangna thinduna leiramle thiliba thangsang adu amuksu hana satoi